Ieu que siei provençala, vos vau contar una istòria d'Auvèrnha. L'Auvèrnha, lo país de ma mamè, la mamè mairala. Quand ère pichona, montave a la montanha, coma aquò, e dins una masada, un amont que se ditz la Perilha, la Perlui. E figuratz-vos que aquí ai entendut una istòria curiosa. Es aquela que vos vau dire. Et je vous dirai que dans ce petit village, il y avait un òme e una femna, èran maridats, eh? E avián pas d'enfants. E un jorn, la femna diguèt a son òme: Ça y est, siei prensa! Je suis enceinte, je vais avoir un petit. Oh, èra content, lo paire, èra fòrça content. Mas quand lo pichon venguèt, èra pichon, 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 talament pichon, pas pus grand qu'aquò. Coma un gran de milh, un grain de blé, voyez? Un gran de milhet, alors ils l'ont appelé Millet, ce petit. Mais ils l'aimaient beaucoup, hein, même s'il était petit. E un jorn, la maire apèla son enfant. Millet, Millet, ven aicí, ven aquí, ven aquí. E lo pichon ditz: De qué i a, ma maire? E ben, ai preparat lo repais per ton paire. Ton père, il est au champ, il laboure, tu sais, laura emé lo buòu. E fau portar per manjar, lo paure. Deu aver fam. Ma lo panier es tròp pesuc, c'est trop lourd pour moi, ça, je peux pas le porter. Eh ben, je vais le mettre sur ta tête. E la maire pren lo panier e lo pausa sus la tèsta de son enfant. E dins lo vilatge, eh ben, les gens, ils ont vu un panier qui marchait tout seul. Ils ont pas vu qu'il y avait Millet dessous. Millet arriva au prat. E dins lo prat, i a lo paire emé lo buòu. E lo paire e lo buòu son en trin de laurar. Le père, il a attaché le bœuf, il lui a mis le joug, il a attaché la charrue e tot aquò, e sas que pesa, eh? Puf! E tot d'un còp vei arribar son enfant. Enfin, lo panier. Per exemple, es mon pichon que me mena per manjar. Oh, siás brave, Millet! Tè, dona-me aquò. Et le père prend le panier, lo pausa au bòrd du camp, sota un aubre a l'ombra, e ditz a Millet: Escota, n'ai per un moment, eh? Vau desjonhar lo buòu, je vais enlever le joug sur le taureau, le bœuf, là, parce que quand même, c'est lourd, ça. Et puis comme ça, il mangera un peu d'herbe. Donc tu pòs jogar, tu peux jouer. E lo paire manja. E Millet, au bout d'un moment, a son cofle, s'asseta dins l'èrba, e lo buòu, lo buòu qu'es a costat, se sarra, il s'approche tellement que peu, en manjant l'èrba, ben, manja Millet. Mas, sabètz, li buòus quand manjan d'èrba, la mastrègan pas, avalan tot rond. Ils avalent tot rond. E vaquí Millet qu'es dins la boca dau buòu, e pièi dins sa garganta, e tomba, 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 piu! Tomba sus un lièch d'èrba. Oh, es mofle, c'est souple, un lit d'herbe. E coma lo buòu marcha, aquò lo bèrça. E Millet s'endormís. Dormís. Au bout d'un moment, lo paire ditz: Bon, es ben polit tot aquò, mas me fau contunhar de laurar, ai pas acabat mon trabalh. Millet! Degun respond pas. Oh, ben, il a dû partir, il a dû retourner à la maison. E lo paire estaca lo jog sus la tèsta dau buòu, sus son còl, puslèu, eh? E pièi l'araire e òp, e encara, e encara. E a pauc près a la mitat de l'après-dinar, deviá èstre 3 oras a pauc près. N'a son confle, lo paire. N'a son sadol, il en peut plus, il dit : « Je rentre à la maison, c'est fini, je rentre. » Millet, il a dû rentrer sans moi, moi je prends le panier, e vaquí. E arriba a l'ostau. E dintra, laissa lo buòu davant la pòrta un momenton, e la femna i ditz : « Au, tu es aquí, mon òme? E lo pichon, ont es? » « Es pas aquí, ditz lo paire. A pas dintrat? » « E non, ditz la maire. » « Ah, mais sai pas ont a passat. Oh, ben, il a dû aller jouer avec ses amis. » E lo paire pren lo buòu e se'n vai per l'estacar dins l'estable. E sabètz, dins l'estable, fau pas laissar lo buòu coma aquò, eh, li fau metre una cadena a l'entorn du còl e l'estacar. Il y a un anneau là, et le père, il se penche, il prend la chaîne et il la passe a l'entorn du còl du buòu. E quand es tot contra lo buòu, entend una pichòta votz, una pichòta votz que li ditz: « Siái aquí, dins lo ventre du buòu! » Mon Diu, mon petit, le buòu l'a mangé. Et comment je vais dire ça à ma femme, moi ? Mon Dieu, alors il y va, il va voir sa femme e li ditz: « Escota, ma femna, asseta-te. » Es verai que per una marrida novèla es mièlh d'èstre assetat, eh, c'est mieux, eh. « Lo pichon, sabe ont es? Es dins lo ventre du buòu, lo buòu l'a engolit. » « Eh? Es pas possible, es mòrt? » « Non, parla. A tombat dins lo ventre e ara es dins lo ventre du buòu. » « Ò, fant de mon, ditz la femna, podèm pas laissar lo pichon dins lo ventre du buòu, car quand lo buòu va mastregar, lo va tuar. Alors, comment on va faire ? Comment on va faire ? Eh ben, on va aller chez le boucher, a dit la femme. Au village, à Condat, il y a le boucher. Aujourd'hui, c'est le jour du marché, il te tuera bien ce bœuf. » « Qué? Tuar mon buòu? N'ai pas qu'un. » « N'as qu'un, ditz la femna? E ben ieu, ai qu'un enfant. » Ah. Alors lo paire, ben, se'n vai emé lo buòu e sa femna, pren un panier, se'n van au mercat a Condat. E alors lo mena, e lo maselier ditz: « Bon, ben, alors, de qué se passa? Volètz tuar vòstre buòu? E ben, moi, sabe, n'ai pas qu'un, mas a engolit mon enfant. » « Qué? Un enfant gròs? » « Non, un pichon, Millet, mon pichon Millet qu'es gròs coma un gran de milh. » Oh! E ben, l'anam tuar, que vòs, eh? E pim, pam, pum, mòrt. Es lèu fach, eh? Alors comença de lo pelar, lèva la pèl, de dubrir lo ventre, pas d'enfant. Alors li tripa, regarda, res. Fau dire que lo Millet, sabe pas ont èra passat, eh? Donc, lo maselier regarda l'òme e la femna e ditz: « Bon, ben, vos vau pagar pas grand causa, eh, vos vau pagar la pèl de la bèstia, eh? Vos vau pagar un pauc la carn, lis òsses, mas li tripa m'interèssa pas. Li tripa li vòle pas. Es tròp long, li fau netejar, li fau rasclar, li fau lavar, li fau tripar, li fau cosinar, c'est trop long. Je te les donne, femme. Tu as un panier ? » E aquí li tripa dins lo panier de la femna. Coma lo mercat èra pas acabat, quand le marché est pas fini, faut en profiter, la femna vai sus lo mercat, pren una cadièra, pecaire, s'asseta e pausa son panier.